Das ist so behindert. Jetzt kommt was. Switchdown. Was? Sammy? Also, ja, ich schick dir einen Link. Ja, passt. Und dann müsst ihr schnell aufhören, weil jetzt dreht sich grad an der Switch ebbes. Ich bin mir nicht sicher, ob das nicht grad. Schau, das passt ziemlich gut zum Mikro zusammen. Jetzt hören's wahrscheinlich grad, was wir da machen. Also, du hast jetzt einfach. Pass auf, der Link, den ich dir schick, das Video war das, auf Basis von dem Video haben wir das erste Ich sorg für mehr Zuschauer. Hallo Leute, ihr könnt uns jetzt sehen und hören. Oh Gott, jetzt seh ich grad, dass hinter mir e Katze is und die mich gleich angreift. Mir werden jetzt was ganz was Verrücktes machen. Hey, hier. Gebt's uns mal e Signal, ob ihr uns überhaupt hören könnt, weil da bin ich mir auch schon wieder unsicher. Ach Gott, oh Gott, dieses unfähige Scheißpack von YouTubern. Gehen mir vielleicht auf den Sack. Wie schaut's denn eigentlich aus mit dem Controller für mich? Ach, du möchtest damit spielen? Ja, irgendwie cool. Bild und Ton da, habe die Ehre. Super. Aber ihr könnt die Switch höchstwahrscheinlich nicht hören, richtig? Ah! Idiot! Wieso brauch ich denn beide? Ja, zum Spielen. Okay. Sagen wir nicht, okay, gut. Wer ist denn schon wieder so sauunfreundlich? Geht mir schon wieder auf die Nerven. Geht mir schon wieder auf den Sack hier. Ja, heut gibt's die Fortsetzung zu Mario und Donkey Kong, diesen ultra spannenden, ultra schweren, an Seppi zu schweren Rätselspiel. Drum ist er heut auch nicht dabei, weil er einfach zu dumm ist dafür. Das muss man einmal ganz offen und ehrlich aussprechen. Und der Kolbe und ich haben gesagt, wir spielen es jetzt halt einfach mal noch durch. Genau. Das Einzige, was ihr noch nicht seht. Im Chat sehen sie nicht. Im Chat auch nicht? Nee. Wow. Ich möcht grad anmerken, das letzte Mal hätte ich gesagt, wir sollten uns die ganzen Daten einmal aufschreiben, die wir zur Einstellung brauchen. Da hab ich gesagt, nein, das brauch ich nicht. Und er wurde heute eines Besseren belehrt. Ach, Leit, echt. Ja, erklär mir, wo der Seppi ist, der wird schon gefragt. Er ist tot. Seppi ist halt nicht dabei, weil er das Spiel nicht kann. Und darum hat er aufgegeben, hat das Handtuch geworfen. Ist so. Es ist leider, ich hab's das letzte Mal gesehen, wie er spielt, wie er dann wie ein kleines Kind bockig im Eckerl hinten liegt und nicht mehr mitspielen möchte und mit dem Handy spielt. Jetzt hat er heut komplett das Handtuch geschmissen, ja. Der Korbi versucht jetzt wieder mal zum Richten. Ich spiel jetzt einfach mal das erste Level, Korbi. Ja, es sieht bloß noch keiner. Ach so, du hast jetzt auch wieder ausgeschaltet. Ich hab das nicht ausgeschaltet. Das sieht halt einfach noch keiner. Blub. Blub. Schau, weil du nicht warten kannst. Ja, genau, Hashtag Pro-Streamer. Also, du hast jetzt echt schon wieder angefangen? Ja, ich lauf einmal ein bissel. Es ist auf zwei Spieler eingestellt, ich kann's eh nicht allein machen. Ja, könnt ich schon. Die hab ich noch nie gebraucht. Noch nie nicht. Außerdem muss ich mir die Steuerung nochmal anschauen. Hau ab. Ich bin gestorben. Ja. Ja, der Philipp ist auch wieder da. Habadere. Hey, da ist er ja, der Seppi. Nix Seppi. Man sieht vom Game übrigens nix. Ja, der Korbi hat nicht ganz verstanden, dass man beim Stream das Spiel erzählen soll. Ich hab zu dir gesagt, du brauchst nicht anfangen. Ja, es ist immer wieder spannend, wenn wir mir da was einstellen, gell? Sagt man jetzt immer noch nichts, oder? Doch. Ja, der reißt mir jetzt, wenn ich den seh. Den hässlichen Affen. Ich hab meinen ersten Schlüssel eingesteckt. Hammer. Ich flipp schon wieder richtig aus. Ich marschier durch. Das kannst du dir nicht vorstellen. Un ich mach lauter Backflips. Oh, es lauft Zeit ab. Oh, mir schaffen es nimmer. Haben wir schon verloren. Wie es bei Ektomorph war. Ey, Ektomorph war brutal. Das war ganz viel blaue Flecken mit rausgezogen aus dem Festl. Hast du versamt. 28.3. Minga. Kannst du's nochmal anschauen. Solltest du auch machen. Und gestern war ich bei Gutterlachs, das war auch gut. Vor allem, wenn man sich ein neues T-Shirt kauft auf dem Konzert und verliert's dann auch gleich noch auf dem Konzert. Ruhm und Ehre an mich selber. Am Controller hört man, das ist gut. Scheiß Seppi, halt dei Maul. Hat schon wieder eingestiegen. Maul schon wieder über mich. Ja, und Switch hängt. Das auch noch? Ja. Wow, also heut läuft's richtig gut. Ja, die laggt immer wieder. Heut läuft's ja richtig, richtig amazing. Corby kümmert sich immer noch hervorragend um die Einstellungen. Ja, es ist das Geile, dass bei denen jedes Level gleich ist. Da wird nicht umeinander experimentiert. Immer alles schön grantig. Corby, geh mal aus dem Beutel. Voll einen Stachel. Ja, das in Zukunft mit einer direkte Verbindung, mein Freund. Ich hab keine direkte Verbindung. LAN-Kabel. Das hab ich nicht. Jetzt bin ich wieder gestorben. Aber wie bei AC/DC. Ja, AC/DC hat ein beschissenes Liedl geschrieben. Ektomorph hat ein gutes Liedl geschrieben. Das ist der Unterschied. Wow, Corby. Scheiß AC/DC. Schau, wie es hängt. Macht mich echt wütend. Ja, Eisring kommen am 19.4. auf Cham. Sind wir auch wieder am Start. Also, verkehrt rum gemacht. Corby, was soll denn das noch werden mit dir? Hätten wir uns noch grad aufgeschrieben, wie man das einstellen muss. Nein, das musst du nicht aufschreiben. Das bleibt ja eigentlich genau das Gleiche. Wir haben ja die gleichen Trümmer wie beim letzten Mal. Na. Was muss ich machen? Ein Game anschalten. Jetzt halt. Schalt an! Was? Ein Game! Nein, jetzt nicht. Schalt den Roten wieder an. Okay. Jetzt pass auf. Dann geh du mal um und lock den linken ab oben. Verdammt, jetzt ist der andere wieder um. Ah, okay. Wie soll das funktionieren? Warst du da schon oben? Auf der rechten Seite. Okay. Rechts war ich schon, links müssen wir jetzt noch. Okay. So, jetzt nichts drücken, gell? Nichts. Ja, schau mal, das hängt immer noch. Du hängst. Der Maul geht. Jetzt gibt's richtig fetten Sound. ja net. Okay, und hinterhergesprungen, super. Ja, mit dene Mikros überlegen mer schon. Aber ich daat nur mal jetzt, oh, das Kabel. Welches ist denn das neie? Was, welches? Das eine HDMI-Kabel, das ich dir gegeben hab, was war denn das neie? Das zum Fernsehen geht, ist meins. So, jetzt wird dann das Beutel einmal verschwinden, dann kann ich nämlich noch meinen Zaubertrick, einen technischen, ausprobieren. Korbi, mir glauben alle an di. Also seid gespannt. Der Korbi versucht jetzt halt nochmal die Situation zu retten. Weil es geht ja sogar direkt in den Laptop rein. Und den rausgeschmissen. Ja, was? Ja, weil du hast gesagt, du steckst jetzt da umeinander. Den technischen Support willst du jetzt grad machen. Oh, der kleine Motherfucker. Verpiss dich. Hau ab. Wer? Ah, ja. Durchgespielt. Krass. Moin, moin, Theisi. Yeah! Ja, wir kriegen vielleicht noch eine Bierlieferung. Also, dass es vielleicht einfach an dem komischen Rahmen liegt, den brauchen wir eigentlich eh nicht. Da kann man es einfach so machen, schau. Beautiful, beautiful machst du das. Oder? Ich find, das schaut mega professionell aus, Leute. Ja, absolut. Ich bin begeistert, Korbi. Ich geh jetzt, mir langt's mit dem Scheiß. Ich bin jetzt einfach raus. Ich mag mit der Scheiße nichts mehr am Hut haben. Also, falls ihr grad wissen wollt, was passiert, er zieht grad seine Hosen aus. Ich hab sogar coole Heineken-Unterhosen an. Aber ich entblöß mich jetzt halt heut noch nicht. Noch nicht. Noch nicht. Was machst du denn jetzt? Ich hab keinen Bock mehr. Nein, du hast nicht einmal Controller geladen. Ich mach jetzt. Was machst du eigentlich als Vorbereitung? Du lädst mich einfach immer nur eine Stunde vorher ein. Du hättest es wahrscheinlich sogar ja auf eine halbe Stunde verkürzt. Psst. Ich hab jetzt nur einen anderen Controller hergenommen, weil sich nämlich der Never Raven beklagt hat, dass der Controller so laut ist. Ach so. Ja. Und die scheppern nicht so wie die anderen. Viva la Off. OF, OnlyFans. Ja, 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 freilich. Auf das arbeiten wir hin. Auf das arbeiten wir hin, dass wir endlich mal unsere Schwänze in die Kamera halten können. Aber der Korbi ziert sich da ein bisschen. Hä? Komm. Vorbereitung ist gleich Korbi, ja, genau. Genau. Die Leute wissen es schon. Wie? Hau ab mit dem Scheiß. 100 Prozent wollen die Leute sehen. Ja, ich hab tatsächlich Prince of Persia schon angefangen. Ich bin aber noch mega schlecht in dem Spiel. Jetzt mach ich das nicht aus, weil die Leute nichts mehr hören. Das nervt sogar mich. Du nervst mich. Soll ich jetzt rumkommen? Das ist ja null Möglichkeit. Ja, warte mal. Löchhund. Ah! Geh zu, du Fettsack. Komm, nerv mich. Scheiß Mario. Ah! Pro Gamer. Alter, was machst du? Was machst du? Nerv ich di? Ja! Ach, komm. Jetzt kann ich nimmer spielen, weil der Corby am Fernseh umeinander spackt. Was mach ich jetzt? Was? Los, schieb an. Pro Gamer. Wahnsinn. Wahnsinn, wie ich das Ding durchspiel. Willst jetzt wieder mitspielen? Darf ich net. Jetzt war ich grad allein so gut. Ah, danke schön. Am Philipp gefällt unsere Avengers-Folge. Gut amo. Ja. Gut amo. Und am Never Raven auch. Sehr gut. Lauter Geile haben wir da wieder. Du musst Schulterknips drücken, dass du auch beitreten kannst. Die Leute hören sonst vom Spiel nichts. Das ist doch wurscht. Nein, die wollen doch das hören, wenn's so heißt: Wah, wuhu. Ja, genau. Wah. Also der Corby vergunnt euch einen Spielsound nicht. Nein. Hupf. Hau ab. Oh. Ah! Damit hat keiner rechnen können. Nein. Hau ab von mir jetzt. So, ich nehm jetzt ihn. Geh runter von mir. Jetzt fahren wir nach oben und du musst den anderen Schlüssel schnappen. Ah! Müssen wir links damit fahren. Ah, lass mich. Ich will einmal was tun. Ja, du darfst es umschalten. Ich muss aber mitfahren, sonst fahr ich runter. Der hätt nur im richtigen Moment springen müssen. Warst du oben gewesen? Schaff ich nicht. Idiot. Fick dich. Geh mir nicht auf mich. Oh, Mensch. Es tut mir aber leid. Tut's gar nicht. Lügenbaron. Ich bin fertig. Und du? Ich komm gleich. Mann! Fahr jetzt um, mach den Game Mode, du Pisser. Das war nicht Absicht. War nicht was Absicht? Nein. Lügenbaron. Ah! Oh, ich bin unten. Es tut mir leid. Was ist denn? Jetzt fast, als tät der Seppi mitspielen. Jetzt machen wir was, komm. Ich kann nichts tun, wenn du unten bist. Hä? Ja, auf mit dir, jetzt, Gas. Jetzt. Hat doch hier, schau. Einwandfrei. Der Leberkas, hat der Mike gesagt. Du, wenn du auf dem Ding aufspringst, steh ich ab. Live auf YouTube. Das wird der erste Mord, der live gestreamt wird. Ich glaub nicht, dass es der erste ist. Der live auf YouTube gestreamt wird. Tschüss. Ja, da, Huri, ja, Huri, Huri. So. Ich vermisse die Zeit, als ich es nur allein gespielt hab. Ja. Sind sie mit einer? Kann man aufhüpfen? Nein. Ah, jetzt verwandelt man die Idioten. Bist du schon da, oder? So. Speedrun, sagst du das? Hey! Ups. Ah! Nimm mich mit. sin mir gut, hä? Wahnsinn. Hundling. Na, also ich bin net auf Kriegsfuß. Es ist zwar nix Besonderes, das Spiel, es ist ein nettes kleines Spiel für zwischendrin. Was? Weil er da grad gefragt hat, warum, weil du hast eingeschrieben, dass wir hoffentlich zum nächsten Mal spielen heute. Weil es scheiß langweilig ist irgendwann, weil es immer das Gleiche ist. Du willst jetzt auf was weiß ich was spielen. Hä, wieso haben wir die zwei noch nicht durchgespielt? Haben wir doch. Schon, oder? Haben wir da irgendwas vergessen? Keine Ahnung. Ich auch nicht. Es ist so unbequem da, das ist Wahnsinn. Wann streamen wir denn eigentlich mal bei mir? Jederzeit, wenn du sagst, wir streamen bei dir. Ach so, scheiße. Here we go. Scheiß Schlüssel, geh her jetzt, Alter. Ah, der Hurensohn. Hä? Ach, der fliegt da rum. Ja, jetzt fliegt er runner. Jetzt hat Mistsack. Ich hab's geschafft, ich bin der Beste. Du bist echt toll. I'm the best, fuck the rest. Ah, das riecht ganz, es riecht komisch. Da haben wir vielleicht einen Schnitt eingesteckt. Oder meine Katze hat's angesucht. Was bei mir gespielt wird, ich spiel mit dem Herrn Kalle dann Baldur's Gate 3. Ja, gell? Ja. Oder mir kann mal, ich hab das noch nie, dass man mir das Happiness in Cyan an Spieltag geschenkt. Das hab ich bis jetzt noch nie ausprobiert. Das kann man mal spielen. Kann man es zu zweit spielen? Ich glaub schon. Du möchtest einfach partout nicht Baldur's Gate 3 spielen. Und warum? Ja, ja. Nee, schon einmal. Ich glaub, mit dir ist es eh 30 Minuten lang nur einen Schritt konfigurieren. Ah! Das sind nicht die wichtigen Sachen im Spiel. Da hat doch jetzt ein Dragon's Dogma 2 also eskaliert mit dem. Mit dem Schritt? Nein, mit dem Editor für den Charakter. Okay. Weil du Ah, scheiße. Und jetzt heißt es, dass da grausame Sachen praktisch erstellt worden sind. Da wollten sie, einer wollte einen Pikachu nachbauen und so, das schaut furchtbar aus, das Zeug. Ist es schon draußen? Ich krieg da nichts mit. Was ist jetzt eigentlich mit ihm da oben? Der soll abhauen. Nervt mich. Ah! Warum tust du das immer? Jetzt bleibt der Schlüssel leer. Nimmst du den Schlüssel mit? Guter Mann. Guter Lachs. So, gut, Korbi, jetzt nimmer runnerfallen. Geh mit. Schön, Korbi, komm, komm. Geh nummer. Bleib stehen. Ich brauch einen Schlüssel. Hurri, hurri! Hurri, hurri! Wow. Wir sind Hundling. Gut, dass wir vom Fach sind, vom Schubeln hätten wir's nicht geschafft, gell? Das sind die guten Sprüche. So, was ist jetzt mit dir? Weg. Ich hab eins Leben gefunden. Guter Lachs, guter Lachs. Ah, die Leiter geht dann auch weg, das hab ich nicht gewusst. Ah. Aber das passt eh jetzt. Warum springst du jetzt runner? Brauchst du das Blau überhaupt? Ja, du darfst jetzt nicht aktivieren, weil sonst kann ich mit ihm nicht rumfahren. Da. Jetzt warte noch schnell. Jetzt lass mich. Was hat denn der Angst? Wer? Der Geist. Der Buhu. Du hast doch schon mit Mario gespielt. Die machen das immer, wenn du das anschaust, dann schauen sie sich. Keine Ahnung. Ich weiß zwar nicht, wer das ist, Philipp, aber ich tu's einfach mal, wenn du das sagst. Wie viele Welten hat das Spiel eigentlich? Weiß man das? Achte. Acht, ja, haben wir das letzte Mal schon recherchiert. Recherchiert. Hey, ich hab die Kisten so schön aufgeräumt jetzt. Wahrscheinlich erwisch ich gleich eine von deine Katzen. Genau. Ah. Finally. Ah. Wo is man hier? Ich glaub, mir hätten den blauen Ding da anschalten sollen. Move it. Und du die Schlüssel da. Ach, da is eh die Tür. Blau! Aktivieren blau! Kimm dem gleich, kimm dem gleich! Mei, schneller! Nur noch 87 Sekunden! Fuck. Nimm den mit! Ich muss den nehmen. Ja, und du musst da hiewerfahren. Aktiv! Und du musst hiewerfahren, so fahren, du musst den neifahren. Leg hin! Genau, jetzt fahr mit, duck dich. Gut, Korbi, gut. Gut. Korbi ist ein I'm simply the best. Du, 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 du. Better than all the rest. Gestern haben wir noch eine Grindcore-Version von Old MacDonald had a Farm gekriegt. Okay. Das war richtig geil. Und auf Polnisch auch noch. Was ist mit dem scheiß blauen Deppen da? Gelb war gut. Oh, jo! Jo! Ich hab da zugestimmt. Ah! Speedrun! Tut mir leid, ich bin tot. Ah. Oh. Gelb wollt mer. Damit hat keiner rechnen können. Na, wir können da so nicht auf, müssen wir wieder umschalten. Hau ab jetzt, der nervt mich rum. Oh, dass man nirgends aufspringen kann. Geht's bitte? Wenn du jetzt nach unten drückst und springst, dann machst du den Handstand und dann kannst höher springen und wenn du landest, musst du nochmal springen, dann hast du ein bisschen mehr Reichweite. Okay, gut, dass ich's da erklärt hab. Gut, dass ich's erklärt hab. Ah! Was, was bist du? Pro-Gamer sind wieder am Werk hier. Komisch, dass dem Seppi das nicht gefallen hat. Ja, er war aber ein Mordsscheiß, das muss man auch wieder dazu sagen. Dass mich Leute schon gefragt haben, was das soll. Ich hab dann schon private Nachrichten gekriegt, was geheißen hat: Und der schreibt für das Spielemagazin? Echt? Aber nur für Brettspiele, oder? Haben sie dann gefragt. Gibt's ein Brettspielmagazin? Gibt's sowas? Lecker, so den Move von mir grad gesehen. So, den blauen, ah, warte, dann bleib ich da, dann kannst du den blauen aktivieren. Noch nicht. Jetzt halt. Und dann schnapp ich den Mario. Und dann haben wir's geschafft. Oh. Wow. Wir sind echt die Besten. Ja. Schaffen wir jedes Level fast ohne Sterben. 14 Zuschauer, wir sind jetzt schon richtig berühmt. So, ja, kann man das sagen, ja. Berühmt. Was hat's denn eigentlich für Leute? Samstag auf Nacht da hocken und zwei Idioten beim Zocken zuschauen, anstatt zum Saufen zum gehen. Wahnsinn. Nein, nicht jeder ist so wie du. Cool. Genau. Cool. Alkoholkrank? Das ist eine Krankheit, lass mich in Ruhe jetzt. Oh, lecke. Ey, wir sind die Besten. Das war jetzt halt richtig krass. Einfach drauf losspringen. Ich will auch. Ich kann nicht. Jetzt pass auf. Wie kommt man da noch rein? Wo sind die ganzen Scheiß? Ja, bleib halt da! Ich mag nicht. Bleib jetzt, mein Gott, bleib halt. Oh Gott. Hupf! So wütend. Hau ab! Ich hab den Schlüssel. Ja, und wo sind jetzt die ganzen Hebel? Ja, gib dir einmal Mühe. Da links ist einer. Ich seh überhaupt nichts. Ach, du hast den ersten Schlüssel. Ach, da unten ist blau. Ich find das toll, dass das Spiel einfach mich von Haus aus diskriminiert. Also das ist wirklich nett. Warum? Ja, ich werd nicht mal mehr angezeigt dann. Ist doch völlig unnötig. Ich hab 'nen Schlüssel und der passt nicht. Er passt nicht rein. Ah, die sind von daheim. Lass sie durchgehen, Leute, lass sie durchgehen. Aber macht euch mal Gedanken über euer Leben. Ich find das ziemlich cool. Ich find euch cool, Leute. So, jetzt pass auf, ich fahr jetzt da rumdumm. Dann sperr ich ihm die Tür auf. Aufspieren dan mer em. Schau. Wow. Ich geb eich jetzt mal a Rätsel. A dir. Ich bin da mit Rätseln beschäftigt und das beim Herfahren hab ich einen der verrücktesten deutschen Logistik-Transportnamen gesehen, die ich in meinem ganzen Leben lesen durfte. Und du darfst jetzt raten, was das war. Transkachel. Find ich gut. Hat was. Ah. Hupf auf die scheiß Leiter, du Fotzen. Keine Ahnung. Es ist was richtig Deutsches. Was richtig Deutsches. Es sind zwei sehr deutsche Sachen einfach miteinander kombiniert worden und angeblich gibt's das Unternehmen seit über 70 Jahren. Das hab ich alles anhand von diesem Truck gelesen. Sandalentrans? Sandalen. Ist Sandalen was total Deutsches? Ja, Sandalen mit weiße Säcken im Urlaub trans. Germantrans find ich auch gut. Das ist es aber net, nein. German ist außerdem nicht deutsch, das ist ein russischer Name. Super, bin tot. Wow. Anzeigenhauptmeistertransport, find ich auch gut. Das Gottverdammte Anzeigenhauptmeister, was ist eigentlich mit dem? Ah, ah, du hast auch keine Idee. Der hat mich zerquetscht. Grad, weil ich so reingeschaut hab. Nein, geschraubt. Reingeschaut. Ich sitz da, das ist Arbeit, was ich da mach, Leute. Es ist nicht so, dass wir. Ah, okay. Ja, jetzt halt. Wir arbeiten hier praktisch. Das ist nicht da sitzen und Bier saufen. Außerdem trink ich ein feines Ginchen. Also, ich löse es jetzt auf und es ist kein Witz, ihr könnt es auch googeln. Dieses Logistikunternehmen heißt Krautwurst. Scheiß Krautwurst. Da, Sauerkraut, Lederhosen von A nach B. Kimmt nah dran. Zara ist nicht schlecht. Zara ist ein richtiger Alman, die weiß es sofort. Eisbeintransport ist auch gut. Aber Krautwurst, das hat aber. Stell dir mal vor, du bist einfach irgendwo und stellst dich vor, ja, und wo arbeitest du? Ja, bei Krautwurst. Okay. Okay, verpiss dich. Ich hab auch ein Rätsel für dich. Ich hab einmal ein Ding gesehen, eine Werbung für ein Erotik-Wellness-Hotel. Okay. Und jetzt rate du, wie das geheißen hat. Erotik-Wellness-Hotel. Aha. Und ist es ein offensichtlicher Name gewesen, oder? Ja, schon irgendwie, wenn man es dann hört, dann denkst du, ja, das hätte ich mir auch denken können. Lustgrotte? Das ist zu einfach, oder? Es ist Englisch. Ach so. Und es beinhaltet ein Wortspiel. Pleasureville? Na, nicht schlecht. Okay. Englisch. Hat's was mit Pleasure zum tun? Nein, auch nicht. Also auch nicht das Niveau, oder was? Nein, es ist eigentlich wirklich durch dieses Wortspiel echt. Hä? Du bringst grad alle um. Was ist mit denen? Warum sterben sie schon wieder? Es hat mit einer Begrüßungsformel zu tun. Mit, also Welcome. Ja, genau. Okay. Also Wellen für Wellness. Ja. Und come mit U. Ja, genau. Ich möchte da unbedingt einmal hin. Warum hupfen jetzt die Idioten da wieder auf? Jetzt soll's unten bleiben. Den einen mag ich. Hey, geht's runter. Los, nach links. Ihr Trottel. Runner jetzt. Geh du mal runner, weil die da oben stehen bleiben. Oh. So, runter da. Welcome. Da streamen wir mal live da drinnen. Aber echt, bei Krautwurst hab ich mir gedacht, geil, seit 70 Jahren, da war ich auch stolz. Was ist mit euch Schwänz? Jetzt muss ich wieder rumgehen mit denen. Guck da, ein Schlüssel. Der andere Depp bleibt wieder unten stehen. Blaseoase. Die Blaseoase. Ja, es ist ein bisschen einfacher. Also simply welcome. Was hast du jetzt vor? Jetzt warte mal. So, jetzt ist er weg. Idioten! Jetzt, oh, grad noch. Hurri, hurri. Ja, hurri. Fahr runner. Fahr obi! Oh, leck, der Wichser. So. Schnappt eich das Ding. Gut. Huh. Ja, die müssen da noch rein. Ah, fuck! Schon mal hingelegt. Wie geht denn das? Wie kriegt man die Idioten rein? Springt's uffa. Okay. Jetzt is ein Stachel reingelaufen. Ja, ich würd sagen, wir müssen das Level nochmal machen. Okay? Ja, hätt ma eh müssen. Ach so, warum? Ja, weil ma einen verloren haben, müssen ma alle lebendig umbringen, ja. Ja, dann. Jetzt wart einmal, jetzt schauen ma mal von der Seite. Ah, die können wahrscheinlich wieder nicht klettern, die Trottel. Aber, so, jetzt pass auf, dann bleibt der erst einmal oben. Dann tun die auch nicht sterben. Schau mal, wie weit der uffi geht, das ist ja faszinierend. So. Ich hab den Schlüssel. Guter Mann. Guter Mann. Schau mal, wie ich an den Ketten da rumrutschen kann. Hundling. Schneller, Männer. Wir haben gesagt, das ist auch was jetzt. Was ist mit ihm da oben? Der rennt doch einfach allein umeinander. Aktivieren wir nochmal den gelben. So, dann bleibt er nämlich unten. Ah, warum sind die alle so behindert? Ja, müssen wir das jetzt nochmal machen? Wahrscheinlich. Ja, jetzt sterben sie alle weg. Wo ist denn der Sebi? Der ist im Chat. Der Sebi. Bei euch ist er. Hallo, das ist Bodyshaming. Warum? Das heißt, ich mach alles und du schaust wenigstens gut aus. Find ich gut. Überhaupt nicht. Überhaupt nicht. So. Sammelt das eis, Idioten. Ah! Lauf! Du musst zur Leiter. Ja, Idioten, seid doch vorher auch mal gekümmert da. Was so, die können da. Ah! Ja, das kriegen sie auf drei, die Trottel nochmal. Ah. Okay, der eine ist schon ganz oben. Ja, dann, du musst wieder hier zurück, da wo ich bin. Gleich, warte mal, bitte, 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 bitte. Nein, probiert's nix! Ah, du machst mir echt so. Was? Jetzt ist er unten. Geh jetzt nach rechts. Ja, schrei mich nicht so an, wenn ich angeschrien wer, möcht ich fahr zu meiner Mama heim. Okay, gut. Ah! Phoebe! Hallo. Idioten! Ich hasse voll. Ich find's voll gut. Nein, das sind richtige Wichsäumel. So. Wichsäumel. Ja, weil ich. So, wie kriegen wir die jetzt uffi? Oh, die Zeit rennt immer noch. Ja, der Chat ist important. Ja, ich weiß, dass der important ist. Wie kriegt man die Idioten jetzt da uffi? Ha. Wahrscheinlich das Rote aktivieren. Ja. Rot. Aber und spring, spring! Aber die Idioten können nicht hupfen. Doch, oder? Die können hupfen. Ah, die können hupfen. Guck mal, die können nicht hupfen. Jetzt hat. Ja, jetzt schlagt er mich an. Also, hallo, Krawallmaus hat grad gesagt, dass ich auch gut ausschaue. Also, da kann ich mich nicht mehr aufs Spiel konzentrieren. Ja. Ich muss jetzt noch so der Vogel. Der Philipp ist anscheinend verliebt in dich, er hat gesagt, du schaust immer gut aus. Philipp, gay! Was ist jetzt da? Oh Gott. Was tut denn der? Oh, okay. Man darf nicht in die Geister reinspringen, hab ich mal rausgefunden. Ja, jetzt haben wir schon wieder keine 100 %, weil du ein Leben verloren hast. Hey! Wie sollen wir den Typen eigentlich da schlagen? Ah, warte mal, wenn's dann gängen, dann glaub ich, kann man's nimmer. Hau ab, Scheißwichser! Nein, kann man nicht. Ah doch, wie hast du's gemacht? Genauso wie du alles andere auch nimmst. Mit was? Mit Y. Y oder X. Okay. Gut. Hupf uffi! Schau hin! Hupf ihm, schmeiß ihm, gut. Idiot! Geh jetzt weg! Was ist mit dem Roten? Voll ins Maul. Lackis. So, ich hol mir jetzt schon noch was zum Trinken. Weil mir haben jetzt halt da Level 5 geschafft. Ja, mach das. Das mach ich dann wieder im Alleingang, ohne dass ich ein Leben verlier. Ach, komm, hau ab. Oder du probierst das jetzt einmal. Allein ist es tatsächlich einfacher. Das schaffst du, wenn du kannst. Vollidioten, hast du dir alle Leben verbraucht. Kani Detox. Gruselvilla. Scheiß Seppi, verpiss dich. Ich find's super. Oh, was kann ich? Boah, das wird jetzt so spannend. Ich mach das zum ersten Mal allein. Puh. Tja, Seppi. Kani, rutsch! Aha, okay. Gut, den brauch ich jetzt noch net. Ich brauch zuerst den. Und dann muss ich irgendwie wieder runter. Aber wie? So, gut. Hupf. Und dann, hup. Also bitte, das ist ja lächerlich einfach. Ups. Gut. Ich bin da ausgerutscht. Nein! Nein! Na! Nein! Nein! Also da war irgendein Bug drin, die Zeit, die ist doppelt so schnell abgelaufen. Oh, jetzt bleibt der stehen. Was? Wieso verschwindet jetzt der eine da? Boah, ich flipp aus. Also das Spiel ist echt wirklich richtig lustig. Das ist ein ganz toller Spaß für Groß und Klein. Super. Hast du Donkey Kong jetzt schon geschafft, ohne zum Sterben? Ja, ja, ich bin schon in der nächsten Welt. Also kann ich dabei jetzt zum Rauchen gehen? Da, siehst du das? Mizi gibt instant 1000 Likes, ich hab's gesagt. Ja, ist doch super. Ja? Und? Wo ist sie jetzt? Im Müll. Ja, jetzt haben sie es zum Essen gekriegt. Ach so. Boah, ich flipp aus mit dem Spiel. Das ist echt richtig lustig. Hallo, ist doch viel einfacher. Es sind nur 37 Sekunden. Es wär nett gewesen, wenn du mir jetzt einfach hilfst. Nein, ich muss jetzt erstmal hinaus. Gut, Korbi, gut. Nimm das, sonst ist er weg. Ja. Ah, ich flipp aus. Korbi, wirf gescheit. Gut. Ja! Hast du das Geschenk auch gesammelt? Was für ein Geschenk? Ja, das hab ich. Nein, hast du nicht. Doch. Wer von euch hat sich denn das Spiel nach unserer letzten Session selbst gekauft? Das tät mich jetzt mal interessieren. Alle. Wer war da so begeistert und hat gesagt: „Boah, Leute, ich hab das im Stream gesehen bei Viva la Movielution. Hammer Game.“ Das macht irgendwie viel mehr Spaß, wenn man zuschaut und die sieht, wie sich du aufregst. Ja, toll. Idiotengeist. Das ist ein Shy Guy und kein Geist. Das ist doch auch ein Geist. Altes Leben. Nimm die Mülltonne. Du machst mich so wütend. Schmeiß halt. Altes Leben. Wo ist das dritte Geschenk? Was für ein drittes Geschenk? Da fehlt noch eins, da oben ist noch eins schwarz. Ja! Mülltonne. Sehr gut, sehr gut. Oh, da brauch ich die scheiß Mülltonne. Ja, freilich, hab ich gesagt. Gut, gut. Wo ist Speedrunner? Scheiße. Und voll gescheit. Ja! Guck mal, wie fast. Schönes Ding. Ich hab das eher als Nicht-Kaufen-Warnung verstanden. Die Warnung ist ja wirklich dann korrekt angekommen. Mir hat's so gefallen, ich hab's am Korbi abgekauft. Das stimmt sogar. Hallo, ich bin Nintendo-Fanboy, ich brauch ich alle. Jetzt sind wieder diese Latex-Schweine da. So, erstmal alles analysieren. Ich brauch bestimmt dieses Trapezteil, aber so, da komm ich nicht durch. Ich kümmer mich um den Chat. Okay. Na, du spielst jetzt mit? Nein. Okay, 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 okay. So, jetzt ist wieder Pro-Gaming angesagt, wenn ich dabei bin. So. Was brauchen wir, was wir da? Wenn jetzt das schon wieder. Oh, du machst mich so wütend. Da ist, ich wirf dir was zum Springen um mich. Okay. Ah, ich hab mich geopfert fürs Team. Okay, gut. Ich komm. Und wie krieg ich das jetzt da hoch? Weiß ich nicht, schmeiß auf. Nein, ich glaub, du musst wieder um mich, da müssen wir das Rote aktivieren. Warte, du musst den roten Knopf aktivieren und dann muss ich das Blaue aktivieren. Siehst du, dass die nicht da sind, oder? Schnell, gut. Zupf um mich. Ich hasse dich so viel. Gut, Korbi. Schön machst du das. Ui. Nimm du den hässlichen Schlüssel. Gut. Ah ja. Das war jetzt blöd, Korbi. Okay. Okay. Warte. Das darf doch wohl nicht wahr sein, das ist doch ein Loch. Nein! Das macht so viel Spaß. Warte, geh mal. Nimm mal du den Schlüssel, weil sonst ist er weg. Huri, huri. So. Ich organisiere mal den anderen Scheiß. Zeit läuft. Hab ich zwick. Und da zurück. Ja, ja, ich bin schon voll dabei. Das ist mein Job. Einfach dastehen, warten mit dem Schlüssel in der Hand. Wie bei der Alten daheim, gell? Schlüssel hast du, Schwanz. Der war super lustig. Wie viele Jahre bist du schon verheiratet? 16. Geh her, dass ich auf den Scheißkopf aufspringen kann. Gut. Tschüss. Ah! Den hätt ma jetzt eigentlich gar net gebraucht, den Idioten. Hau ab. Ich mach jetzt das einfach. Ich brauch den net. Ich hab den noch nie gebraucht. Was? Ja, so, Prost, Leit. Ja, Prost. Da werden schon wieder Bier-Emojis geschickt. Ah, klitsch, klitscher. Das Spiel kann ma aber eigentlich auch ohne Alkohol überhaupt nicht wirklich genießen. Ich schon. Ich hab den Spaß meines Lebens. Ja? Mhm. Was sagt ihr zu unserem wunderbaren neuen Mikrofon? Hört ihr uns glasklar, als wenn wir neben euch sitzen würden, als wenn wir in euer Ohr hauchen würden? Ist das so? Ja. Das ist auch ein Stachel. Bin ich der Toad oder der Mario? Du bist der Mario. Ah, ja. Mann, scheiß Stachel. Also ich bin jetzt da oben. Und du? Ich komm schon. Bin ich da? Nimm das Geschenk mit. Ja. Ah, Stachel voll im Kopf, ey. Ich will das Geschenk. Am feinsten, sagen die Leute. Super gut. Hat sich ja einmal auch ein Kauf gelohnt. Ah! Schnell! Okay, was mach ich jetzt damit? Den nehmen wir und dann warten, bis die Stachel wieder runterfallen und über die dann rumhupfen. Wo ist denn die Tür? Na, ja, müssen wir wieder runter. Hupf! Guter Mann. So. Du musst den Schlüssel rutschen lassen. Schön. Mitnehmen. Kann ich eh nicht. Geh lieber links, sag ich, weil sonst stirbst. Pass auf, da ist ein Stachel. Danke, über rechts. Ja. Wenn wir da durchmarschieren, das ist echt Wahnsinn. Das ist echt Wahnsinn, was wir für... So, was sind jetzt das da für Viecher? Keine Ahnung. Das sind auf alle Fälle nichts Gutes. Jemand hat was gesagt. Du meinst nicht so wie guter Lachs? Guter Lachs war super. Ah! Geht's weg? Opfer dich mal fürs Team. Ah! Okay, die darf man nicht berühren. Wider allen Erwartens. Ich hau's tot. Ah. Geh mit. Ah, jetzt wollte ich den da unten noch tot hauen. Wo ist denn das Ziel? Ich flipp aus mit diesem Drecksspiel. Na, fuck. Und der scheißt dann schon wieder in die Hosen. Das haben doch irgendwelche Sadisten gemacht. Das Spiel ist voll einfach. Oh, jetzt kriegen wir. Ja, hallo? Jetzt kriegen wir hohen Besuch hier. Ah! Hallo. Du hast sogar was zum Knabbern mitgebracht. Sehr gut. Ich hab Bier mitgebracht, ich hab Zigaretten mitgebracht, ich hab was zum Knabbern mitgebracht. Beste Leben. Jetzt gehen wir richtig rauchen und saufen und essen. Also man muss halt noch fahren. Und weißt, was ich auch hab? Hä? Mein Guter-Lachs-T-Shirt. Das ist voll unfair. Selber schuld, wenn du so dumm bist. Ich hätte zumindest schon E-Mail geschrieben, aber noch keine Antwort gekriegt. Oh, ich flipp aus. Wem hast du E-Mail geschrieben? Zauberberg. Ob da haben wir gestern nachgefragt. Ja, aber da hat er gesagt, dass sie es noch nicht wissen. Ich soll ja eine E-Mail schreiben, hat er gesagt. Sehr gut. Hallo, grüß Gott. Hallo. Hallo. Mein Gott, auf einmal da überall Leute. Mr. D is in the house. Jetzt können wir wieder Leben sammeln. Die haben wir bitter nötig. Ist der Seppi noch im Chat? Ich weiß nicht. Seppi, bist du noch im Chat? Seppi. Seppi. Mann, das wollte ich haben. So, fertig, oder? Können wir abbrechen. Es hat gerade jemand im Chat geschrieben, er schaut später, ob Slim drin ist, also der Shirt. Jonah Hill. Ach! Ist das der, wo wir gestern kennengelernt haben? Ja, genau, der mit der Brille, mit dem ich mich unterhalten hab. Der Lehrer. Ja, genau. Wohnhaft in. Geh um jetzt do! Das war ganz ebbs, wenn ich das T-Shirt wieder kriegen tät. Wenn net, sag ich den Scheißladn noch. Und kichern dabei. Ja, jetzt meinen sie, dass das ein Witz ist und auf einmal hast Knast. Genau. Kalle Kani klagt an. Ja, genau. Weil die nicht auf mich aufpassen. Oh, sind wir schon so weit? Na, doch nicht. Nein. Das macht er jedes Mal am Anfang vom Level. Echt? Das ist mir noch nie aufgefallen. Hey, komm wieder runter, spring da hoch. Ich möcht da net uff. Blip, blip. Idiot. Okay, hat mir gefallen. Das war gut. Ja, das war super zauberhaft. Das hat mir wirklich gut gefallen. Mann, rutsch ein bissel schneller, du Huhn. Also es laggt sogar bei euch, oder was? Ja. Warum springt er denn immer so schwul? Warum stirbst du schon wieder? Wenn du herausfindest, woran das liegt, dann wären wir da sehr dankbar. Aber du wirst wahrscheinlich da. Okay, sollte mich aufs Spiel konzentrieren. Wie soll ich denn das scheiß Ding da unten kriegen? Was denn? Dein Geschenk oder was? Ja. Ja, du Schwachkopf. Ah, das war ich. Ja, eigentlich, du musst doch da nur runterfallen. Ja, da musst du wieder mal wieder einer fürs Team opfern, das hilft leider nicht. Mach ich gern. Guter Mann. So. Da springt ein Affe auf meinen Kopf. Super. Bam. Schön wo. Das ist geil. Ich hab aufgesperrt. Ja, schon, aber. Den musst du in das Ding reinschmeißen. Ja, das war blöd. Zweit. Ich bleib da stehen, schmeiß mer nummer. Okay, wart, nochmal. Ah, Seppi ist im Chat. Ha! So, gut. Hurra! Vor mir, schnell, Gas! Ja, was denn? Schneller! Und jetzt rein in das Ding. Ah! Danke, Sarah und Seppi. Gott sei Dank. Ich wollt das Level nicht nochmal machen. Ich hab das Spiel jetzt mit 5 Minuten gespielt und mir hat's gelangt. Das ist aber auch nicht. Also, als mir er verzählt hat, dass ihr es ernsthaft versucht, das durchzuspielen, hab ich gedacht, für wen? Für unsere Hörer. Es quält euch und quält die Hörer und Nein, ich hab Mords Spaß. Ich weiß gar nicht, was euer Scheißproblem ist. Hauptsache, du hast Spaß! Ja, okay, es hat doch ein bisschen einen Unterhaltungswert, dass es euch quält. Ja, okay. Fuck. Fahr wieder auf. Ich kann nix machen. Jo, du kannst auf A drücken und mir reinfliegen. Ui. Da. Wart, bleib oben. Oh. Super, gut. Schalt ja nicht den Game ein, bring die um. Ich wollte aber grad. Geh um, geh wieder nach links. So. Wow, das hat. Zara tropft wieder Kiesel aus, da, wenn ich mir den Kommentar anschaue. Die braut wieder wie Sau, die Ripfel. Gehst wieder zusammen wie der Feißholzkistel. Gib mir mal Bier. Danke dir. Du bist so ein Trottel. Es ist der Wahnsinn. Ich bin super cool. Ja, richtig. Mei, schau, ein Erdhaufen. Weißt du, wie man da durchkommt? Doch keine Erde. Na, du? Hat er dir gar nicht verzählt, dass ich eine sehr kurze Nacht gehabt hab? Na. Freilich hat er verzählt, dass wir noch mehr auf Wasser ausrücken müssen. Wegen dem Handy. Ach so, ja, ja. Ich hab mich gestern ganz ruhmreich. Aber du hast, also so wie es er verzählt, klingt das ja immer so, als wenn er allein da unterwegs war. Ich hab mein Auto nicht mehr anschauen dürfen. Ich hab nämlich, also für Jonah Hill, ich hab nämlich gestern nicht grad mein T-Shirt verloren, sondern auch mein Handy liegen lassen in, Jetzt hupf auf meinen Kopf, bitte. Im Zauberberg. Und dann waren wir schon daheim und dann hat man nochmal fahren dürfen. War aber schon ein Trip, ich hab zumindest noch mal einen Döner gekriegt. Ja. Und nicht 3 Stunden Schlaf. Hast du wenigstens einen Döner gekriegt? Ich hab einmal beißen dürfen. Du bist echt ein Arsch, Wahnsinn. Hallo, du hast doch noch mal ein Stück gekriegt, oder? Du hast doch einen halben Döner schon gefressen, so wie ich dich kenn. Du Trottel, ich hab einmal abgebissen und die Tomaten hab ich geklaut, weil's da fast runtergefallen war. Mistsack. Mann, jetzt wenn ich da nochmal abifall, dann bring ich mich um. Ah. Komm schon. Ui. So. Was soll das mit dem Steinhaufen? Was, das Spiel interessiert keinen. Nicht ganz dicht, Playlegs. Geh um da. Wo ist denn eigentlich der Scheißhausschlüssel? Ach, der ist da links gewesen. Geh mal du hinter Blau. Also auf die andere Seite. Okay, gut. Jetzt löst du das. Ja, ich bin jetzt eingesperrt. Ich bin hier unten. Ich bin jetzt eingesperrt, weil ich hab da nicht hinter Blau. Da musst du ducken praktisch. Du musst mit dem Handstand durchgehen, dann passiert da nichts. So wie im echten Leben. Wo bin ich? Ach, wir haben kein Leben mehr gehabt. Super, ich bin nochmal eingesperrt. Ach, da. Alter. Ah, ich hab einen Schlüssel. Ja, was, versuchst jetzt mehr, dass du umkommst. Sarah hat grad gesagt, dass ein Bissen bei dir der halbe Döner ist. Ja, das ist wahr. Das stimmt doch. Oh Gott. Er ist so ein verfressener Schwein. Was tust denn du? Zuerst krieg ich Kompliment, dann werd ich schon wieder gedisst. So läuft es hier im Hause Viva la Movie Illusion. Karl Kani. Karl Kani. Eigentlich hätte ich die filmen sollen, wie du den Döner gefressen hast. Das war nämlich Hasselhoff-like. Bei jedem Schritt ist noch ein wenig vom Mund rausgefallen, vom Döner rausgefallen. Oh, geil. Mir hat aber das Maul so viel brennt von dem Scheißdreck. Ja. Das war die Hölle. Ja, du hast Döner bestellt. Mit allem scharf? Na, voll scharf, wie schau ich denn aus? Geh auf die Blaue auf, damit du das Geschenk noch holen kannst. Dass dann auf die Roten fällst. Einmal bissen und dann gejammert. Nein. Ja. Ja, es war die Hölle. Weil das ganze scharfe Scheißhauspulver war auf der Gurken drauf, die ich mir ins Maul reingeschoben hab. Nein, es muss sich nicht die Waage halten, das Positive hätt mir gereicht. Ja! So, jetzt pass auf. Geh du mal da. Ja, und genau. Jetzt drück nach unten und spring. Genau, und so kannst du jetzt umgehen, ohne dass da was fällt. Hä? Ja, ich sag ja, wie im echten Leben. Das kapierst du doch nicht, gell? Warum bist du jetzt da runtergefallen? Weil jemand Blau weggedruckt hat. Ach so, hätt ich es nicht da sein. Ich sperr jetzt mal da schnell auf, weil das jetzt keinen Tag nicht hat. Ja, mach. So, dann. Ja, es war ein guter Abend. Einen halben Pogo grad mit einem Schuh machen dürfen. Warum stirbst du die ganze Zeit? Ich weiß auch nicht. So, jetzt fahren wir da um. Schön, wie ich das mach. Schön, wie ich's wegkick. Bam, bam. Ja, so kannst du's gehen, wenn du in der Blodern mitfliegst. Das mit dem Schuh war aber auch super. Ja. Vor allem, ich hab nur den Typen gesehen, der meinen Schuh aufsagt. Ich so, das ist mein Schuh! Geh mit! Geh mit! Ich brauch den nicht, ich geh allein mit. Ja, überall sind Kloschirme rumgelegen und ich seh den Schuh, wie sie den feiern und umeinander werfen. Ich denk so, welcher Trottel hat da seinen Schuh ins Publikum geworfen? Dann war das Konzert vorbei, kommt mir her, humpelt entgegen. Hey, mein Schuh! Ja, der wollte in dem Moment schon wieder, hat dann schon wieder einen reißen können, oder? Nein, nein, der hat ihn hochgehoben und hat damit gewunken, dass der kommen soll, der wo ihn sucht. Ja, ich bin schon da gewesen. Bin schon da. Bin ich schon da gewesen. Her mit die Schuhe, hab ich gesagt. Übrigens, mein Kreuz tut mir scheiße weh. Was, beim Pogen oder was? Unabsichtlich. Okay. Ja, wir haben halt, das war mehr ein Tanzen. Bei dem war Wall of Shit, also Wall of Death. Die war auch gut. Und beim Zurückdrucken, beim Aufstehen, hat's mich schon so weit zurückgeworfen, dass es mich gesackelt hat und ich mit dem Kreuz auf der Treppe gelandet bin. Ah. Und dann wollte ich aufstehen und ich hab gar nicht mehr aufstehen können, weil sie einfach alle mit Gewalt rückwärts gegangen sind. Keine Chance mehr gehabt. Dass immer so viele Menschen auf Konzerten sind, das ist immer furchtbar. Ja, das ist furchtbar. Voll geil. Bands könnten auch für mich allein spielen, weil ja, eigentlich schon. Ist der wieder durchmarschiert? Ja, klar. Ja, das war gestern echt eine gute Rate. Aber ich hab Schuhe wieder gekriegt, Handy wieder gekriegt, nur mein Shirt bisher nicht. Wie viele Krankheiten hast du mit heimgezogen? Ich glaub, verschiedenste AIDS-Sorten. Ich tipp auf Disco-AIDS. Ich hab aber immer ein bissel heimlich ins Publikum geschleudert, damit die anderen auch was davon haben. Druck halt an! Du regst mich so auf. Die schleudern dir auch nochmal AIDS ins Knacke. Okay. Das ist wie bei der Movelution AIDS. Ja, genau. Was glaubst du, wie schön das gestern war? Der dritte Mann ist der Guidy Boy. Der ist unser stiller Teilhaber. Sponsert uns. Der unbezahlte, unerwähnte. Sagen wir doch, du sponserst uns. Unnütz hast du vergessen. Boah, das ist gemein. Als stiller Berater oder als externer Berater kann man nicht unnütz sein. Geh rum! Er hat mir in der Weihnachtsfolge mal was gegen das Hirn geschmissen. Ja, stimmt. Ich wollt den Kani treffen. Und der hat's verdient gehabt. Da irgendwo eine Box gewinnen, dass du mal fliegen kannst. Zu spät. Ah, schneller, druck auf A. Wie bei der Movilusion besteht aus vier Leuten und ich bin das fünfte Rad am Wagen. Ich komm da nicht hoch. Wir müssen nicht mehr hoch, wir müssen jetzt da um. Nein, müssen wir nicht. Doch, spring auf meinen Kopf. Ja, warte halt. Kommentator trifft's auch recht gut, ja. Mann! Und ich hab die dreckigen Insider-Informationen. Was? Es gibt dreckige, noch dreckigere, als die wir schon mal veröffentlichen? Ja, unsere Drogen- und Hureneskapaden sind noch nicht erzählt worden. Aber die sind eigentlich nicht dreckig. Ja gut, mit den Huren ist es schon immer dreckig. Business. Geht's richtig ab. Du bist von Grund auf dreckig. So, was machen wir jetzt da? Ich versuch jetzt mal. Ah, leck, hast gesehen, wie ich weggekickt hab? Motherfucker. Ich will auch. Kannst du das im echten Leben auch? Ja, ja. Das kannst du noch draußen am Balkon sagen. So, was müssen wir eigentlich machen? Ja, den großen Schlüssel auch noch holen. Also, wie viele Steine wirft denn der? Ich kann es nicht. Das ist doch so dämlich. Nein, das ist Reality. So, schau her. Jetzt kannst du mir aufklären, war das wirklich deine Idee, das fertig zu spielen? Nein. Freilich. Was? Das stimmt doch überhaupt nicht. Du hast gesagt, bitte spielen wir das fertig. Ja, genau. Ich hab schon mehrfach gesagt, ich will Baldur's Gate 3 spielen. Rutsch ein wenig schneller. Warum machst du nicht den Move, dass du auf die Hände gehst? Das geht nicht. Du musst nach unten drücken und springen. Das geht nicht. Doch, nach unten drücken und springen. Scheiß unnützer Korbi. Ah, möchtest du noch sagen? Okay. Heia! Gut. Playlegs, das reicht. Das reicht vollkommen. Geh um, weil wir da hinten das Geschenk holen müssen. Na, kein Mensch interessiert das Scheißgeschenk. Geh jetzt sofort um, sonst stich ich dich ab. Also. Geh um! Ich schaff's da nicht einmal hoch. Lass mich die schweren Sachen machen. So, nimm da. Hätte man umfahren können, das geht schneller. Das ist einfacher für dich. Was? Wieso? Druck nach oben! Ja, mach ich doch! Ah. So, jetzt pass auf. Jetzt druck nach unten. Druck nach unten und dann auf den Sprungknopf. Und dann machst du einen Handstand. Ja, warte, dann fahr ich das Ding um, das ist eh gescheiter. Okay. Schieß den Schlüssel um. Jetzt hopp nicht. Geh weg, geh weg. Wow. Vor mir. Du Trottel! Das geht nicht! Ah! Das ist unmachbar. So. Der Seppi hat Ratschläge geschickt, wie wir das mit dem Ruckeln in den Griff kriegen, weil er sagt, dass das teilweise unschaubar ist. Seppi ist auch unschaubar. Nein, Seppi ist ein wunderhübscher Mann. Sag, es ist unschaubar. Was hat er denn für Ratschläge? Weil am Telefon wollte er uns ja nicht helfen. Nein, da war ich wieder so, macht das jetzt selber, wenn ihr so gescheit seid, hat er gesagt. Ich hab keine Zeit für euch. Soll ich das Buffering in OBS mal aktivieren oder deaktivieren? Je nachdem, was eingestellt ist. Und ja. Lang mich nicht an, ich kotz. Ich bin nicht da zum Spielen, ich bin da zum Tun der Herren. Da spiel du halt dann der Mario. Nein, weil der Mario behindert ist, bin ich zu tot. Tot. Okay, dann. Jetzt bist du überfordert, oder was? Ja, natürlich bin ich überfordert mit zwei Sachen. Warte noch, bevor du rumgehst, jetzt hab ich wieder hin. Fuck, es läuft Zeit ab. Was mit dem Schlüssel? Fuck it. Aber wird es nicht einfacher, wenn wir da das Blaue wieder deaktivieren? Ich weiß nicht. Ich weiß einfach. Jetzt holen wir das Geschenk. Junge! Seppi, ich hab's versucht. So, was? Nein. Ich brauch die nicht. Nein. Ich brauch die nicht. Was? Die hab ich noch nie nicht gebraucht. Die Leut wollen eh grad sehen, wie ich meine Skills auspack und da spiel. Seh schon kommen, ich glaub, wieder alles kaputt. Ja. Also wenn wir jetzt dann auf einmal fort sind, der Korbi versucht nämlich grad Sachen einzustellen. Hackerman 9000. Ja, keine Ahnung, da kann ich fast nix. Was? Versuch's mal zu aktivieren oder deaktivieren. Gut, mach ich. Es ist jetzt aktiviert. Schauen wir mal, ob das was bringt. Na, hat sich schon wieder aufgehängt. Super, gut. Warum macht, ach, der macht jetzt wird's deaktiviert, Leute. Jetzt wird's völlig verrückt. Na, und wieder aufgehängt. Ja, was weiß denn ich, wo diese komplette Ihr seid ohne Scheiß der Wahnsinn, ihr seid der bestvorbereitetste Stream ever. Ich hab's heut schon mal gesagt, ich hab's letztes Mal, hätt ich vorgeschlagen, dass wir alle Einstellungen uns in eine Word-Datei einschreiben, damit wir das nächste Mal wieder das machen müssen. Er schon, ich schreib überhaupt nichts mehr auf. Ganz genau so hab ich reagiert. Eins zu eins, ja. Sogar in der gleichen Tonlage. Ja, genau. Also das heißt, du brauchst eine Sekretärin und der Korbi braucht auch eine Sekretärin. Ja, der Korbi war Geschäftsführer, die hätt er wahrscheinlich sogar eine. Aber die Das kannst du mir erzahlen, du sie. Nee. Zahl mir überhaupt nichts hier. Ich zahl jetzt gar nichts mehr. Dann können wir eigentlich mit dem Ding hier. Fliegt immer die ganze Zeit mit seiner Scheißkugel. Wuhu. Hey, ich kann in der Videobitrate rumspielen, ob das so viel bringt. Ich weiß nicht. So, wenn wir jetzt weg sind. Ist jetzt noch nicht aufgehängt, oder? Das ist schwarz. Der Playlex hat gemeint, wir sollen das Spiel. Ja, bei den anderen zwei Veränderungen. Wir sollen das Spiel klar machen und uns größer machen. Und schon hat's gehängt. Ja. Ja, es kann schon sein, dass man das davor hätte irgendwie einstellen müssen. Lach nicht. Lach nicht, mein kleiner Freund. Wie gesagt, Seppi, ich hab's versucht. Bravo, Feuerdrachen, die sind scharf, ich kann nichts Scharfes essen. Seppi, es ist ja nicht so, als hätte man dich nicht eingeladen. Aus gutem Grund. Ja. Damit einer schlechter ist als der Korbi. Bitte? Was müssen wir machen? Da, Mario Level. Da, das kannst du fressen, das ist nicht scharf. Ich mag jetzt aber keine Ketchup-Pombeeren. Ketchup-Pombeeren, bin ich 5? Die hast du letztes Mal auch gegessen. Ja, weil es nichts anderes gegeben hat. So. Wer ist denn der Playlex? Kennen wir den oder ist das einfach so ein Ich weiß nicht. Stell dich vor. Genau, wer bist denn du, Playlex? Wie ist denn der Hofname? Also mich kennt er schon mal nicht. Das haben wir vorher festgestellt. Ja, aber danke für das Kompliment. Da werden Komplimente verteilt. Jetzt wart noch, wart noch, weil das Ding noch runterfällt, sonst sticht er wieder an. Wem folgt denn die? Dir? Idiot. Ja, und auch noch. Spackenverein. Geh mal aus dem Weg. Ich glaub, du musst unten durch. Schnell links! Rutsch! Hupf! Klettert! Schnell! Ja. Ich hab jetzt echt grad gedacht, das warst du. Ja. Wahrscheinlich einer. Jetzt erklärt das doch der Affe, hä? Warte, ich organisiere uns wieder ein paar Likes. Okay. Dafür kriegst du keine Likes, wenn die Katz jammert. Die jammert nicht, das ist einfach nur Pute. Da, Mizi. Ja. Ich kann jetzt nicht mehr spielen, ich muss Katz streicheln. Wieso? Was? So, jetzt soll ich da kraxeln? Ja, das musst du ja noch sagen. Und wie? Ja, einfach rumgehen. Warum mögen sie das jetzt nicht? Es sind doch vorher auch schon Leute angestiegen, oder? Dann sind gerade so, als war es zum ersten Mal. jetzt uff emol voll stressig do. Hob en Kanni über en Birger kenneglernt und bin seitdem begeisterter Viva la Movilusion-Hörer. Ja, aber dann lern mer erst emol, wie man Movilusion schreibt, gell? Aber danke, is schön von dir. Ja. Ich lauf jetzt einfach mal da ganz. Zumindest bedanken. Dislike. So, rot. Bleibst doch drüben. Genau, ihr Trottel. Warte, schau mal, die müssen ganz da ummi. Wo san denn die Idioten? Mir kemmen doch net ummirutschen. Du musst. Ja, wo's, hallo? Hallo! Ah! Ja, is ja gut. Genau, alle mal e Live-Vorstellungsrunde. Nein, wieso sind sie jetzt wieder ganz unten? Ich weiß net, weil die richtig dumm san. Typisch Italiener, lauter Vollidioten. Also heit hast du's aber. Das Ding hätt ma braucht. Heit hast du's. Den hammer abgestochen. Mit allen, oder? Italiener, Wokeness. Wokeness is das Beste. Wir tauschen jetzt dann und du nimmst wieder Mario. Ich glaub, mir hätt ma das Ding mitnehmen sollen. Was hat er gesagt? Mein Sack? Und wieder en Orangentee. Sollst du riechen? Mag ich net. Bist du unfreundlich? Echt, is das bei Katzen aa so? Ja. Ich glaub net. Nein, is net. Muss ich einfach mal e bissel am Arschloch riechen. So, jetzt hupft's uff, ihr Trottel. Ich hab mal gelesen, wenn e Katzen en Arsch hinhalten, dann is das e Vertrauenszeichen, weil das is nämlich der größte Schwachpunkt. Also sie, mehr oder weniger, sie zeigen den Rücken. Ja, der Arschloch is der größte Schwachpunkt. Bring dir nix mit, ich kenn das. Ich wollt grad sagen, so wie die japanische Flagge am Start. Ja, aber hallo. Der größte Schwachpunkt. Steht ja bei dir im Lebenslauf drin. Ja, was sind Ihre Schwächen? Mein Arschloch. Was is denn eigentlich mit euch Trotteln da unten? Wieso geht's denn net uff? Ich hass euch voll. Ich bin schon sauber, ich bin frisch duscht. Ich muss mich net putzen. Hä, die müssen ja ganz hoch. Ja, aber ich. Ja. Ha. Flipp halt aus mit. Okay. Sperrst du mir auf? Hammer das zumindest. So, und dann müssen wir wieder runter. Something is wrong here. Ja. Jetzt sag einmal. Na, die kennen da net hoch. Also sie kennen links net hoch. Sie kennen nur normale Leitern nutzen. Boah. Jetzt aktivier du mal rot. Wie? Umme. Aktivier mal den roten. Wobei. Warte mal. Vielleicht müssen wir's so machen. Aktivieren wir nur mal den blauen. So, hoch mit euch. Und dann gehst du oben und wirfst das Ding in die. Okay. Auf mit euch, Burm. So, und jetzt wirfst du's in die. Nimm's und spring! Und wirf's in die. Gut. Siehst du's? Aber wenn ich so in den Laptop reinschaue, ist das wirklich teilweise unschaubar. Das hängt mehr als es läuft. Ja, ich war ziemlich genervt. Vielleicht sagt einfach der Stream auch, dass das Spiel scheiße ist. Jetzt hammer's geschafft! Mei, ich kann das Streaming-Element wieder wegnehmen, so. Und mach's halt wieder hier größer. Na, die wollen ja uns sehen. Ach so, das tut mir leid. Das tut mir wirklich leid. Schwachköpfe. Jetzt auf. Nehmen die die Leiter jetzt auch nicht? Die haben doch vorher auch mal e Leiter genommen. Seppi hat nochmal geschrieben, das Elgato-Teil aus- und einstecken, verschiedene USB-Ports probieren, das ist anscheinend ein bekannter Fehler von Elgato. Liegt nicht am Internet. Wer ist denn Elgato? Oder Alligator. Who's this Elgato? Elgato. Elgato. Okay. Also, jetzt ist wieder Warnung, Corby probiert wieder was. Danke, ja, danke, Seppi. Halt. Ja. Eine Freude hat die Katze mit dir. Ja, die ist ein bissel lästig. Ist ein bissel lästig. Ja. Steck das mal da drüben an. Hallo, ich schmus mit der Katz. Ganz dicht. Jetzt kann's fliehen. Jetzt is abgehaut, wegen dir. Das ist bestimmt gleich. Ja, schon. Nein, wir könnten nur ein anderes HDMI-Kabel benutzen. An deinem Fernseher. Ja, so ist es, gell? Ups. Ich hab den Switch da geschlagen. Ja, Controller ist mir auch schon abgeschmissen. Miezebox wieder raus. Nein, Miez! Tschüss. Kann ich absolut verstehen. Lass mich einfach auffahren. Mein Gott! Ah. Verzähl in der Stream, im Chat. Can I get a higher? Ich beleidig mich ja selber auch oft genug, also es kriegen nicht grad meine dämlichen Hörer ab. Oder seine Freunde. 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 Ja, genau. Weil die haben echt eine Vorstellungsrunde gemacht. Nennen wir das mal. Ja, ein paar haben sie jetzt da vorgestellt, das ist schön. Einige über die Spätzlewirtschaft da hergekommen, weil sie dann festgestellt haben, es gibt da noch einen guten Podcast. Höhenflug incoming, ja. Du kriegst mal AIDS. Von der CSP. Was? Was ist das für ein Scheißland? Oh oh. Corby. Ich möcht so gern spielen. Ich weiß. Ich weiß, Bubi, gleich. Switch. Switch. Sarah, das stimmt doch gar nicht. Wir haben die gefunden. Wir waren so sozial und haben die aufgenommen, nachdem dein Date geplatzt ist. Stimmt, der Lesben-Date. Du musst jetzt wahrscheinlich nochmal da am Fernseher irgendwas einstellen. Haben wir schon wieder da. Da, da, da. Drogen, Drogen, da, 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 da. Leckt. Gut, Seppi, sehr gut. Hast du wieder mal sehr gut recherchiert. Du Unnützer. Also Playlex, nur damit du Bescheid weißt, er ist in echt wirklich so und er beleidigt uns ständig und wir fragen uns immer wieder, warum wir überhaupt mit ihm befreundet sind. Ich mach das nur für den Fame. Ich mach's nur für die Weiber. Ich mach das nur, um Frauen abzugreifen. Dämliche Groupie-Bitches. Ja. So, jetzt geh um und hol die Sprungschanz. So, um. Zacki. Geh jetzt um. Aber irgendwie, am Fernsehen schaut es schon anders aus. Oder? Täusch ich mich jetzt grad? Ich glaub, du täuschst dich. Schmeiß das Ding in die. Bitte. Und hängt schon wieder. Schnell. Ja, Seppi, was ist denn da los? Aber echt, ey. Was ist mit dem, den Idioten? Springt auf Linkstaste. Du Trottel. Jetzt komm, Bub. Bubi. Du musst nochmal links. Du musst nochmal links. Boah, das ist der Dümmer vom Fuck. Du musst gleich wieder Stacheln kommen. Du musst nochmal links. Ah, lauft's, Männer! Schau jetzt, dass du aufwachst. Miez! Oh. So, rüber da. Zack. Du kannst den Schlüssel holen. Das ist auch, was du hast. Und einen Stachel, oder? Voller Elan. Ja. Outing incoming, ja. Schau hin. Sollte man das streamen? Man kann eigentlich jetzt streamen, wie die Katz spielt. Tut nichts mehr. Ja, perfekt. Doch. Ah, jetzt hat sie. Faules Stück. Das ist schon traurig, dass das grad spannender ist wie das komplette Spiel. Na. Mir kimmen jetzt widder zum Endgegner-Fight. Was für Welt hat man jetzt schon? Das is jetzt die sechste. Also nur zwo noch derer. Ja. Schmeiß irgendwas um. Ich wollt jetzt einfach so ballern. Okay, mir haben schon zwo Leben verloren. Was is jetzt mit ihm? Schmeiß mir irgendwas her, was ich brauchen kann. Mal eine Frage an den Chat: Interessiert irgendjemanden das Spiel? Wahrscheinlich nicht, weil durch das, dass das so laggt, kriegt man eh nix mit. Lag, lag. Die Leut sollen zufrieden sein mit dem, was sie kriegen. Gehn mir da hin. Ah, da haben wir noch Schnee runtergeschmissen. Wichst Schnee da rum. Guten Appetit. Ciao. Hoppa, Serie. Ah! Fass, fass. Gut. Oh. Keiner mehr Fullscreen, ja. Wo nur drei Deppen beim Saufen zuschauen. Leck, ich hab einen Backflip gemacht. Nimm das! Aber jetzt musst du erst einmal schaffen, dass du den Stream begeisterst mit unserem Alkoholkonsum. Ich trink ja grad Wasser. Das stimmt doch überhaupt nicht. Lügenbold. Pinocchio hat jetzt einen Ständer im Gesicht. Ah, ich flipp aus. Hast du ihn überhaupt getroffen? Ja, Falle, ich bin ja nicht deppert. Hupf! Voll reingesprungen. Komm, wie schaffst du das dann auch ohne Leben zu verlieren? Kommt Krawallmaus aus dem Wald? Oder war das Shade einfach Absicht und man kann nicht zum Ärgern? Press F for Kanapi Fullscreen. Was ist jetzt mit dir? Was ist das denn, du? Also was ihr jetzt gerade mitbekommen habt, die Katze hat's jetzt geschafft und hat das Spielzeug wirklich von der Wand gerissen und ist damit abgehauen. Das war super. Ja, echt, ich nehm grad jedes. Jetzt war's also. Ja. Es ist alles ein Highlight neben dem Spiel, gell? Für was ist das Pfui? Jetzt fahr auf wieder, Pisseimel. Pass auf, der Schnee und alle zwei rein. Komm, ich mach das nur allein, raus. Nein, ich mag nicht allein. Jo, weil nein, jetzt einmal probieren wir's nicht. Okay, und dann machst du's allein. Du, nein, du darfst erst rauchen, wenn du's geschafft hast. Bleib du da unten stehen, genau. Nein, nicht! Oh, jetzt kriegen wir wieder keinen Stern. Boah, leck, das hab ich vorher gar nicht realisiert, dass wir Ketchup-Bomben haben. Ja, ich hab vorher gemalt, dass wir offensichtlich 5 Jahre alt sind. Ja, ja, ich wollt grad sagen, Kinder, voll geil. Aber Kinder spielen wir, also ihr spielt Super Mario, Couch Koop, daheim. Natürlich gehören dann Ketchup-Bomben und Feuerdrachen dazu. Ja, werd ich schon wissen. Nur, dass wir halt jetzt zu dem Ganzen jetzt auch noch saufen und rauchen. Ich trink Wasser. Du trinkst kein Wasser. Doch. Du Lügenbär. Ich weiß das Gegenteil. Okay. Das riecht mir bis daher. Beweis, die Zuschauer. Ah! Ein Leben haben wir noch. Woo! Scheiß Eislevel, ich hasse in alle Mario-Spiele. Aha, du hast jetzt eine Verwendung für deine Banner gefunden, jetzt kommt's mir erst. Ah, der hat noch ein Leben. Das war unfair. Er hat mich in die Enge getrieben. Sarah hat grad gestimmt, Guide und Ketchup, dünnes Eis. Das stimmt, ja. Er hat letzte Woche bei Ektomorf einen Schlaganfall gekriegt, weil er Ketchup aufs T-Shirt aufgekriegt hat, auf sein Ganz aus Versehen ist das passiert, gell? Du hast es provoziert. Du Wichser. Einen Scheiß hab ich provoziert. Er hat nämlich in sämtliche Strohhalme von die Gin Tonic Ketchup eingedruckt. Boah. Und dann hab ich die getrunken und es war widerlich und dann hab ich mit dem Strohhalm das bissel Ketchup zu ihm umgeblasen und hat er ein paar Ketchupflecken auf dem Shirt gehabt und dann hat er geweint. Das war ein weißes Shirt. Den ganzen Abend hat er geweint. Ja, hast du ja gesagt, das ist Blut. Das war schon fast wieder cool gewesen. Ja, schon. Er hat gesagt, im Moshpit hat er einer auf die Schnauze gehauen. Hau ab mit dem scheiß Schnee von unten. Hass ihn voll. Hast du auch wieder blaue Flecken von mir gefunden? Von dir? Ja. Na. Seid ihr nebeneinander aufgewacht? Ja, ineinander. Ineinander. Hast du blaue Flecken an mir gefunden? Aber er hat mir erst vorher gesagt, dass er Disco jetzt hat. Ich war der kleine Löffel. Was ist mit ihm? Ich war abgelenkt vom Löffel. Jetzt hat eins noch. Komm. Bin schon dabei. Do it. Bam! Und jetzt scheiß doch jetzt drauf auf diese. Nein, jetzt musst du nochmal machen, und zwar auf Stern. Und ich rauch eine. Gern, mach ich. Der Chat schreibt auch, schau, Corby macht das allein auf Stern. Du bist der beste, hässlichste Mensch, den ich kenn. Ja, genau, das schreiben's alle. Ah, das hat jetzt jemand gelöscht. Ich möchte dann übrigens danach noch ein Bier. Wenn du es geschafft hast, dann kriegst du ein Belohnungsbier, ja? Der räumt's weg. Was ist jetzt da mit dem Norgerl? Trink's gescheit aus. Gut. Glitscher, Gletscher, geschafft. Bin ich der Toad? Ja. Ja. Hab ich da. Mysterienforst, Wahnsinn. Du musst den Gegner nochmal machen. Schon wieder zum Spekulieren. Ja. Ach Leit, wenn mir doch irgendjemand sagen kann, was ich da einstellen muss, dass das nimmer laggt. Extra für euch. Aber mir hilft ja keiner. Hardware-Kodierung verwenden, falls verfügbar. Okidoki. Vorletzte Welt. Wir haben es bald geschafft. Und ich hoff, ihr bringt alle Vorschläge, was wir als nächstes Cooles zocken. Ach du Scheiße. Aha. Na. Ach, als wenn ich da irgendjemanden bräuchte dazu. Okay. Keine Ahnung! Was sagst? Ich hab keine Ahnung, was ich machen muss. Ein Donkey Kong besiegen. Ja, der ist schon tot. Mietz, du bleibst drin? Nein. Ah. Ah. Okay. Ah. Voila. Ah! So, das wär jetzt mit dem zweiten richtig, richtig toll gewesen. Immer wieder. Kannst du mir auflassen, oder nicht? Ja. So, Toad. Und wenn's dabei auf Schaffst du das? Zweispielermodus beenden drückst, dann kannst du schnell machen. Pause. Ah. Ist das ein Wasser oder ist das ein Gin Tonic? Das ist ein Wasser. Hallo. Hallo. Hä? Ach, da brauch ich jetzt nur noch einen Schlüssel. Sie erwarten, ja genau, wenn man allein spielt, braucht man gerade einen Schlüssel. Sie erwarten jetzt ein Pro-Gaming von dir, wenn du allein spielst. Echt? Das tut mir leid. Jetzt pass mal auf, ich hab nämlich schon was herausgefunden. Und zwar, ich nehm den, ich schmeiß den hoch. Schnell obi! Jetzt weiß ich auch, warum der Tonic Water immer so lack ist. Weil du alles so oft umeinander stehen lässt. Weiß ich nicht. Oder Korbi. Niemals. Jetzt schalt dich wieder dazu und hilf mir schnell. Geht nimmer. Du hast mich rausgeschmissen. Seppi hat mir nochmal was geschickt. Ja. Ja, aber anscheinend ist er voll on fire und versucht von außen die Move-Illusion so gut wie möglich zu unterstützen. Ja, okay. Na, ist ja in Ordnung. Wenn er mal was tut. Was soll er denn tun? Oder was hat er denn für einen Tipp? Bitrate musst verändern. Und wo? Das weiß ich nicht, der hat mir ein YouTube-Video geschickt. Ja, okay, gut. Dann schau dir du mal bitte das YouTube-Video an. Okay, warte, ich hol den Schlüssel. Das war jetzt nicht so gut. Ich bin kein Computer-Nerd, nicht. Jetzt ist es ja nur auf Englisch. Du bist Chef von einer Firma, du wirst doch Englisch können. Ja, schon, aber ich kann mich nicht konzentrieren. Super Quick hab ich überstanden. Also jetzt macht er grad nur Werbung für sich. Wir haben heute schon ein Video angeschaut, wie der ganze Scheiß geht zum Anstecken. Da war ein Typ, der hat dann erklärt, was du alles brauchst. Du brauchst eine Switch, du brauchst die Halterung für die Switch. Da hat er jedes einzelne scheiß Kabel aufgezählt. Netzteil, das Netzteil. Genau, und dann hat's geheißen: Wie beginnen wir? Stecken Sie den Netzstecker in die Steckdose. Da war ich geflippt gleich aus, wenn ich das Video nicht länger anschauen muss. Und er hat das wirklich gefilmt. Was ist jetzt mit einer da? Ah! Gut. Wir sind am Hundling. Da. Subscribe. Das dauert ja 8 Stunden. Nein, 2 Minuten. Das ist voll laut. Wissen Sie das nicht? Oh Gott. I plugged it in and all my stuff started lagging. That's once I got past the USB. So viel geiler. Du musst auswählen. Was muss ich denn auswählen? Level 2 ist schon markiert. Druck A. Gut, gut. Schauen wir mal, wie sie du stellst. Richtig beschissen. Ich freu mich schon drauf, dass ich zusammengeschissen werde. Du kotzt mich an. Weg mit dir auf. Was mit dir? Hammer wegwerfen, ja. Okay, also springen. Kannst du mich auch nicht anzünden? Nein. Hör auf! Der ist weg. Das wollte ich nicht. Warum tust du es denn dann? Ah! Ha! Ah, ich kann nicht hüpfen. So. Geh da, weil ich fertig mach. Bam. Du musst oben, wart, du musst den blauen da oben aktivieren. Kannst auf den, fahren sie sich schon wieder an, die Idioten. Hau ab jetzt mit dem scheiß Hammer. Nimm den. Gut. Okay, das war nicht gut. Warte, ich sperr auf. Haben wir ihn gleich. Corby macht wieder technische Tricks. Vielleicht sind wir gleich fort. So, jetzt sperrt die auf. Gut gemacht, Corby. Danke. Da, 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 ich hab keine Ahnung. Ich weiß nicht, was ich tu. Da gibt's nicht mal so einen Reiter, was der da zeigt. Scheiße. Mann! Tut mir leid. Nein, weil ich runtergefallen bin. Ah, du tust mir nicht leid. So. Ah. Oh, jetzt haben wir umgeschwenkt. Jetzt ist das dann um. Was müssen wir überhaupt machen? Wir müssen jetzt irgendwie da umkommen, unten umkommen. Gehen wir mal runter. Nimm mal den Affen mit, spring auf ihn auf, dann kannst du ihn nehmen. Ja. Ich hol ihn. Bist gut. Lass ich mich nicht anschauen. Kann man den mitnehmen? Jetzt versuch. Okay, gut. Hast du was gelernt? Ja, er hat gesagt, ich soll mir einen USB 3 Hub kaufen.